leta y'u Burundi yiteguriye gucungura imbibe zayo inyuma yaho itangarije ko ikiringo c'amezi 3 cari cashizweho co kurwanyikiza c'umugera wa corona caraye kirangiye. Abantu bari banduye umugera wa corona barakize kandi tumaze iminsi 45 atawanduje wundi mu kibano. Ibi navyo bikaba vyerekana neza ko abajejwe guhagurukira iki kiza bitanze batiziganya. Uyu ni Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yavuze ko agiye kwimukira mu buseruko bw'igihugu akazohava ari uko ikibazo c'umutekano muke kimaze gutorerwa inyishu. Urwego rujejwe kurwanya igiturire muri Afurika y'Epfo ruzotuma ko Jacob Zuma yahoze ari umukuru w'igihugu muri sentare mu kwezi gutaha. Muri uyu mwaka agashimwe k'amahoro kitiriwe Nobel Prix Nobel de la Paix kahawe ibiro vy'ishirahamwe mpuzamakungu bijejwe ibifungurwa PAM kubera utwigoro vyagize kurwanya inzara. Kubwa Radio ry'Amerika. Turagushimiye Claude. Kuri uyu wa gatanu u Rwanda rwasubiye kubandanya ibikorwa byo kurungika abapolisi kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi. Ni nyuma y'amezi agera kuri 7 ivyo bikorwa vyarahagaze kubera ikiza ca COVID-19. Kigali inkuru mushikizwa na mugenzi wacu Eric Bagiribusa. Saa 12 zo mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ku isaha yo mu Rwanda nibwo indege yatwaye abapolisi b'u Rwanda mu bikorwa byo kubungabunga amahoro mu gihugu cya Sudani y'Epfo yarigurutse. Ni nyuma y'amezi agera muri 7 u Rwanda ruhagaritse igikorwa cyo kohereza abapolisi n'abasirikare mu bikorwa byo kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi. Byose ni ingaruka z'icyorezo COVID-19 gikomeje kwibasira inzego hafi ya zose z'ubuzima bw'abatuye isi. Kuri iyi nshuro u Rwanda rwohereje abapolisi 176 basimbuye abandi babaga muri icyo gihugu mu bikorwa by'ubutumwa bwo kubungabunga amahoro. Abo nabo basesekaye ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali Kanombe ahagana saa 6 z'amanywa. Buri mupolisi uko yasohokaga mu ndege yagombaga guhita akandagira mu ibase ndetse akiyambura amaga ku biganza agakomereza ahabugenewe mu kibuga cy'indege. Kuri uyu munsi u Rwanda rusubukuye kohereza abapolisi mu bikorwa byo kubungabunga amahoro. Jean Bosco Kabera uvugira polisi y'u Rwanda yasabye abapolisi bagiye mu butumwa bw'amahoro kuzirikana amategeko abagenga mu nshingano zo kubungabunga amahoro banazirikana indangagaciro za kimwuga. Kirabasaba kurangwa n'imyifatire myiza na discipline, kirabasaba kumva neza icyo ubutumwa bw'amahoro bubasaba, cyane cyane amategeko agenga ubutumwa bw'amahoro bwihariye bwo muri Sudani y'Epfo. Kirabasaba yuko bagomba kugira indangagaciro z'igihugu bityo bagakora akazi neza bakarangiza inshingano zabo. Numva rero ko ntabwo ari ubwa mbere si ubwa kabiri, na ibikorwa bamaze umunsi bagomba kubahiriza inshingano zabo zikomeye cyane izo Loni basaba, ariko nanone no kugira imyitwarire myiza ya kinyamwuga iranga igipolisi cy'u Rwanda. Ibikorwa byo kohereza abapolisi mu butumwa bw'amahoro hirya no hino ku isi bisubukuye mu gihe icyorezo COVID-19 cyari cyarabikomye mu nkokora n'ubusanzwe ntaho kirajyana, cyane ko kitarabonerwa urukingo. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda yibukije abapolisi bagiye mu butumwa bw'amahoro kuzirikana iby'iki cyorezo. Yashimangiye ko bagomba guhuza inshingano zo kubungabunga amahoro badatereye hagati mu ryinyo ngo babure kwirinda icyorezo COVID-19. Mu by'ukuri bagomba kumva ko ari inshingano zabo kugenda amahoro no kugarukana amahoro nta bandi bakino cyorezo. Icyorezo cyatunguye abantu bose ndetse n'isi yose, n'abapolisi rero cyarabatunguye. Kugira nk'uko mubizi twigeze gutakaza umupolisi warwaye COVID yaratutse muri kiriya gihugu. Birumvikana rero yuko abapolisi bazi yuko icyorezo gihari, bazi amabwiriza asabwa kubera ko babimazemo igihe, bazi ko icyorezo gihari haba hano mu gihugu aho bavuye ndetse n'aho bagiye. Ikintu gikomeye cyane rero ni uguhuza gukora inshingano zabo no kwirinda kino cyorezo, kandi twumva yuko barahuguwe, bagiriwe inama, bamaze iminsi bareba uburyo bagenzura uburyo amabwiriza yubahirizwa hano mu gihugu. Turumva nta mpungenge zihari yuko ubutumwa kuzabusoza. Kubera icyorezo iri tsinda ryasoje ubutumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo ryagombaga kumara umwaka, ariko bamaze umwaka n'igice. Nyuma yo kugera ku butaka bw'u Rwanda bahise bashyirwa mu kato mu gihe cy'ibyumweru 2 nk'uko byemejwe na polisi y'u Rwanda. Nyuma y'icyo gihe nibamara gupimwa n'inzego z'ubuvuzi zikemeza ko batanduye COVID-19 nibwo bazasubira mu miryango yabo. Kugeza ubu u Rwanda rurabarura amatsinda 6 y'abapolisi bari mu bikorwa byo kubungabunga amahoro mu bihugu bya Sudani y'Epfo no muri Repubulika ya Centrafrica. Bose hamwe barabarirwa mu 1000. Nakwibutsa ko ku Rwanda ibikorwa byo kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi byatangiye mu mwaka wa 2004 bimaze gutambuka mu abapolisi n'abasirikare basaga 6,000. Bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali. Tugushimire Eric. Mu Burundi ikiringo c'amezi 3 cari cashinzwe na leta y'u Burundi cyo kurwanyikiza c'umugera wa corona caraye kirangiye. Umukuru w'igihugu arashima ko ico kiringo carangiye uwo mugera usa n'uwatujijwe bihagije.
raporo y'icyo kiringo yatanzwe n'ubushikiranganji bujejwe amagara y'abantu ejo ku munsi wa kane yerekana ko mu bantu barenga 500 bafashwe n'iyo ndwara ubu abakigwaye badashika 20. Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko n'imipaka hamwe n'ikibuga c'indege bigiye kugurwa vuba. Ibindi kuri iyi nkuru turabishikirizwa na mugenzi wacu Pierre Claver niyo nkuru ari mu Rwanda. Ku itariki 6 z'ukwezi kw'indwi y'uno mwaka niho umukuru w'igihugu yatanguze isekeza ryo kurwanya umugera wa corona mu Burundi. Iryo sekeza ry'amezi 3 Perezida Evariste Ndayishimiye yaryitiriye ndakira sinandura kandi sinanduza COVID-19. Raporo yashizwe ahabona n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu inyuma y'ico kiringo kuri uyu wa kane yerekana ko abantu 514 banduye uwo mugera. Muri abo abantu 18 gusa nibo basigaye bakigwaye, abandi bose barakize barava no mu bitaro. Ico bikoze hari umwe yitavye Imana nk'uko ubwo bushikiranganji buvyemeza. Mu birori byo gushira habona iyo raporo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yarashimye ko iryo sekeza ryagenze neza. Abantu bari banduye umugera wa corona barakize kandi tumaze iminsi 45 atawanduje wundi mu kibano. Ibi navyo bikaba vyerekana neza ko abajejwe guhagurukira iki kiza bitanze batiziganya. Naho urugamba rwadutwaye amahera menshi, uburyo no kwitanga bitagira urugero. Birakwiye kandi ko turubandanya n'ishyaka ryinshi, kuko dutegerezwa gushikaho tubona ko abarundi bose bakingiwe kandi ko baja ku mirimo yabo iminsi yose atabwoba bafise. Dutegerezwa gukora ibishoboka byose ngo ubutunzi bw'igihugu ntibusinzikare kuko bwoba ari ugusongera isibe. Nico gituma mu gukinga dukingira cyane cyane ibikorwa by'iterambere mu mpande zose z'igihugu atahasigaye. N'abanyagihugu baganiriye n'ijwi ry'Amerika barashima ingingo zafashwe zo kwirinda ico kiza ca COVID-19. Hari amabagaje, hari amasabuni, yaba taxi canke bisi, tururutsa abantu bose bakabanza bagakaraba bagaca basubira mu modoka, imodoka ikabona kwinjira. Mu ngingo zari zafashwe harimwo kugara imipaka n'ikibuga c'indege ca Bujumbura. Ubu umukuru w'igihugu yemeza ko mu minsi mike uruja n'uruza ruzoba rwasubiye kuba ukuri kwamye, imipaka n'ikibuga c'indege vyuguruwe. Turazi ko hariho abifuza kujabuka hanze y'igihugu, harimwo abakora urudandaza canke abanyeshure bashaka kuja kubandaniriza ivyigwa hanze. Hariho kandi n'abarundi buganiwe mu mahanga bifuza gutaha iwabo canke abanyamahanga bifuza kuza gukorera imigambi y'iterambere ngaha mu Burundi. Abo nabo nyene nta kindi barindiriye atari ukumva bakuyeho ingingo zibuza indege zitwara abantu kuza Bujumbura kugira ngo bace biyizira. Ni muri iyo ntumbero twafashe ingingo yo gutunganya ibishoboka byose ngo duhangane n'ikiza ku mbibe z'igihugu mu gushiraho mu maguru masha ibikoresho bigenewe gukinga gupima umugera wa coronavirus canke gutabara abaje banduye uwo mugera bataranduza abandi. Ivyo ntitwabiheza uruja n'uruza haba ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye canke ku bundi bwinjiriro ruzosubira. Naho amatariki yo kugurura ikibuga c'indege adatomogwa neza, amakuru ijwi ry'Amerika ryaronse ava ku kibuga c'indege ca Bujumbura avuga ko hari indege zamaze kwemererwa gutangura gukora. Akarorero ni indege z'ubudandaji z'ikompanyi yo muri Ethiopia, Ethiopian Airlines, zizotangura kugwa ku kibuga c'indege ca Bujumbura itariki 21 z'uku kwezi kw'icumi. Ni kompanyi y'ababirigi SN Brussels nayo nyene amakuru yo kwizera yemeza ko kuri iyo tarike ariho izotangura kuzana abantu mu Burundi. Ayo makuru abandanya avuga ko indege nka zose zahora zija i Bujumbura zimaze gusaba uruhusha rwo gusubira kuhakorera. Yongera koko n'indege y'u Rwanda Rwandair nayo nyene izotangura kuja i Bujumbura mu ntango z'ukwezi kw'icumi kuza atagihindutse. Ico bikoze kuzo bagiye mu Burundi ingingo ruhasha zarategekanijwe kugira ngo ntiyinjirane ikiza c'umugera wa corona. Tubaye turamenyesha ko ingenzi zose zinjira mu Burundi zizotegerezwa kwerekana ko zipimishije coronavirus mu masaha 72 y'imbere yo gufata indege. Zishitse ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye, ingenzi zose zizotegerezwa kwipimisha kandi zemere gushirwa
ukwa zonyene ataguhigimanga mu kiringo c'amasaha 72 mu bibanza vyateguriwe ico gikorwa. Muri ico kiringo c'amezi 3 isekeza ryamaze ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bwapimye abantu barenga 42,000. Uburyo bwakoreshejwe burenga gato imiliyaridi 10 z'amarundi nk'uko ubwo bushikiranganji buvyemeza. Pierre Claver Nkuru. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini, umukuru w'igihugu ca Uganda Yoweri Museveni yatangaje ko yiteguriye gusohora amafaranga mu kubaka amwe mu mabarabara yo mu gihugu kibanyi ca Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Museveni yabitangaje ku munsi wo guhimbaza imyaka 58 igihugu kimaze cigenga. Inkuru y'idonido na mugenzi wacu Ignatius Bahizi muri Uganda. Asobanura igihugu kimaze kugeraho mu iterambere kubaho Uganda yaboneye ubwigenge kuva mu butegetsi bw'abakoloni b'Abangereza mu mwaka w'1962. Perezida Museveni yavuze ko hakiri byinshi bikibangamiye iterambere ry'igihugu, avuga ko kimwe muri byo ari ubucuruzi buke n'amahanga. Kimwe mu bituma ubucuruzi buba buke, Museveni avuga ko ari imihanda mibi mu karere, akaba ariyo mpamvu ubutegetsi bwe bwemeranyije n'ubwa Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gufatanya mu kugabanya ibyo bibazo bibangamiye ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi. The fourth challenge is poor infrastructure connecting to our region. Ati imbogamizi ya kane ku iterambere ry'igihugu yabaye imihanda mibi iduhuza n'abo dukorana nabo ubucuruzi mu karere nko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hamwe na Sudani y'Epfo. Ariko tumaze kwemeranya n'ibyo bihugu ko tugiye gufatanyiriza hamwe guteza imbere iyo mishinga, cyane cyane imihanda n'amashanyarazi. Yego, natwe dufite imihanda mibi mu gihugu, ariko nanone hari n'imihanda myiza cyane myinshi twubatse. Kugira ngo tuzubake niyo tutarubaka, dukeneye ubucuruzi n'ibyo bihugu kugira ngo tuzabone amafaranga yo kuyubaka. Ntabwo tugiye kubaka iyi mihanda kugira ngo idufashe kuja kuvuga ubutumwa bw'Imana, ni imihanda yo kudufasha mu bucuruzi. We are not going there to just preach the gospel. The road we are taking to Congo are to make business. Nubwo Uganda isangiye umupaka muremure cyane na Kongo kandi n'imihanda ihuza ibihugu byombi akaba ari myinshi, Museveni yavuze ku mihanda minini bagiye kwibandaho kwikubitiro. The road from Bunagana to Goma. We needed that road very badly. The people of that area need it in Congo, but we also... nk'umuhanda uva Bunagana kugera Goma turawukeneye cyane. Abanyekongo nabo barawushaka, ariko natwe turawukeneye. Ubu turimo kubona imiliyoni 500 z'amadolari mu bucuruzi na Kongo zonyine buri mwaka. Iyo mihanda turayikeneye kugira ngo ubucuruzi bwiyongere. Twagiranye amasezerano yo kubaka iyo mihanda nayo kuzabagurisha amashanyarazi. But also take power there, sell power there. Uganda iteganya gushora miliyoni zisaga 300 z'amadolari y'amanyamerika muri ibyo bikorwa nk'uko byemezwa na Minisiteri ishinzwe imihanda n'amateme mu gihugu. Iyo mihanda igiye kuzubakwa harimo wo kuva ku mupaka Bunagana kugera i Rucuro no mu mujyi wa Goma, wo kuva ku mupaka wa Mpondwe ukagera mu mujyi wa Beni, hamwe no kuva ku mupaka wa Gori kugera i Bunia. Perezida Museveni kandi yanavuze ko urwego igihugu kigezeho mu kubaka inganda zikora ibintu bitandukanye runejeje cyane ku buryo mu bihe bitari bya kure Uganda izaba itakigura ibintu byinshi kuva mu mahanga. Yanijeje ko vuba uruganda rukora imodoka z'ubwoko butandukanye ruzatangira gukora imodoka mu bwinshi, cyane cyane imodoka z'ubwoko bwa bisi zitwara abagenzi. Uruganda rwa Kira Motors Corporation rumaze gukora imodoka zikigeragezwa ruvuga ko ibikorwa byo kubaka uruganda bigeze ku bice 60%. What I want to hear of is bus fabrications here. There will be no assembly. Ati icyo nshaka kumva ni gukorera bisi hano, ntabwo tuzateranya izakorewe hanze, nta no kuzongera kuzigura hanze. Ubu dufite ububasha bwo kuzikorera hano kimwe n'ubundi bwoko bw'imodoka. Kira Motors Corporation imaze gukora bisi zikoresha amashanyarazi kandi uruganda rwabo ruracyubakwa, rutegerejwe kuzarangira mu kwezi kwa 6 k'umwaka utaha. Assembly plant in Jinja. This is expected to be completed by June 2021. Ibirori byo kwizihiza uyu munsi w'ubwigenge ntabwo byabaye nk'uko byari bisanzwe biba kubera icyorezo cya COVID-19. Hari hatumiwe abantu bakeya cyane barimo abayobozi ba leta, kandi imihango akaba yabereye mu ngoro y'umukuru w'igihugu. Ignatius Bahizi, Ijwi rya Amerika, Uganda. Urakoze Ignatius. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yavuze ko agiye kwimukira mu buseruko bw'igihugu, akazohava ari uko ikibazo cy'umutekano muke kimaze gutorerwa inyishu. Yabitangarije mu kiganiro n'abamenyesha makuru cyabereye mu gisagara cya Goma ku munsi wa kane. Claude Ganza Munyamagana afise ibindi kuri inkuru. Mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye kuri wa kane mu mujyi wa Goma,
Perezida Felix Tshisekedi yavuze ko mu byamuzanye harimo kumenya byimbitse imiterere y'ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bw'igihugu. Yavuze ko yaganiriye n'abashinzwe iperereza ndetse n'abaguverineri bari mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, uw'Amajyepfo n'uw'intara ya Maniema. Yavuze ko amaze kubona amakuru ahagije ku buryo ingamba zafatira ikibazo cy'umutekano muke zizaba zihamye. Vraiment ressasser tous les points, tous les problèmes de la région et je suis à même. Nabonye amakuru ahagije ku bibazo byose byo muri iki gice cy'igihugu kandi namenye byinshi nari ntarasobanukirwa. Umwe mu myanzuro nafashe ni uko mu minsi mike iri imbere nzimukira hano nkature kugeza ibibazo byose bibangamiye umutekano n'iterambere ry'intara ya Kivu y'Amajyaruguru bikemutse. Sinababwira ngo nzahamara igihe kingana gite, ariko icyo mpamya ni uko kizaba gihagije ku buryo umutekano ntazasiga ukiri icyifuzo gusa, ahubwo nzasiga uhari abantu bagasubukura ibikorwa byo kuzahura ubukungu. Ngaho nimutekereze nk'igihe muri iki gice haboneka umutekano n'amahoro birambye, ukuntu abaturage baramutse bakora ibyabo nta kirogoya bakwiteza imbere, ubukungu bwacu bugatumbagira. Umutekano muke muri Kivu y'Amajyaruguru, iy'Amajyepfo na za Ituri nibyo bizanzana gutura hano nkabana namwe, nkabatega amatwi umunsi ku wundi, bikaba inshingano ihambaye yo gushakira abaturage amahoro. Tuzafatanya muri uru rugamba rwo kugarura amahoro, niyo mpamvu mu byumweru bike nzagaruka. Perezida Tshisekedi yavuze ko ubufatanye n'ibihugu bituranye ari ngombwa mu rugamba rwo guhangana n'imitwe yitwaje intwaro. Le problème sécuritaire a été au centre de nos discussions, bien sûr. Le problème économique aussi, des échanges entre... Ingingo nyamukuru twaganiriyeho nk'abakuru b'ibihugu ni umutekano. Twaganiriye ku bucuruzi n'ubuhahirane. Kuva ngitorerwa kuyobora iki gihugu, nifuje kandi nashyize imbaraga mu mibanire myiza n'ibihugu bituranye. Nifuza ko twibagirwa urupapuro rwirabura rw'amateka yahashize, tukubaka ahazaza dufatanyije nk'ibihugu bituranye kandi bizahora bituranye, tukareka iby'umwiryane, gutezanya imvururu n'inzangano, kuko nta gihugu giteze kwimuka ngo gihunge ikindi. Niyo mpamvu dukwiye gusenyera umugozi umwe nk'ibihugu bivandimwe, inzangano zikimukira ubucuti. Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavuze ko azakomeza gushyira imbaraga mu kugarura umutekano mu karere nk'uko yabigenje akigera ku butegetsi. Ikintu nakoze nkigera ku butegetsi ni ukujya mu bihugu bituranye mbabwira ko nifuza amahoro, mbabwira ko nubwo ibihugu byacu byamaze igihe bibana byo kurenzaho, ariko ko njye nshaka ko duhamya umubano, dushaka amahoro nyayo ku buryo biha abaturage bacu amahirwe yo kwiteza imbere nta by'amashyari n'inzangano. Bimwe mu bihugu bituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Perezida Felix Tshisekedi amaze gusura harimo Angola, Zambia, Uganda n'u Rwanda. Ubwo yiyamamarizaga kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Perezida Felix Tshisekedi yijeje abatuye intara ya Kivu ya ruguru kuzashyira ibirindiro bikuru by'ingabo mu burasirazuba bw'igihugu mu rwego rwo kurandura ibibazo by'umutekano mucyo bamaze imyaka igera kuri 20. Yongeye kugaruka kuri iri sezerano nubwo atatangaje igihe nyacyo azabishyirira mu bikorwa. Nibutse kuretse imitwe y'inyeshyamba z'imbere mu gihugu ihungabanya umutekano mu burasirazuba bw'igihugu, by'umwihariko hari n'imitwe ikomoka mu bihugu byo mu karere Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iherereyemo nk'iyo muri Uganda, u Rwanda n'u Burundi, idahwema kujujubya abaturage b'iki gihugu. Claude Ganza, Munyamagana, mu burengerazuba bw'u Rwanda. Urwego rujejwe kurwanya ibiturire muri Afrika y'Epfo ruzotuma ko Jacob Zuma muri sentare mu kwezi gutaha. Ibindi kuri inkuru nabishikirizwa na Eugene Mukankusi. Raymond Zondo wungirije umucamanza mukuru uyu munsi kwa gatanu yavuze ko Zuma ashobora kuzategekwa kwitaba urukiko ku itariki 16 kugeza ku 20 y'ukwezi gutaha kwa 11. Yongeyeho ko bishobora kuzakorwa mu buryo bw'iyakure, ibikenewe byose bimaze gukorwa. Zondo yagize ati umunyamabanga wa komisiyo yatanze uruhushya kandi yategetse isinywa rya convocation itegeka bwana Jacob Zuma wahoze ari perezida wa Afrika y'Epfo kwitaba urukiko. Iyo komisiyo hashize imyaka 2 ishyiriweho gusuzuma ibirego bya Zuma watumye abavandimwe bazwi ku izina rya Guta bakaba inshuti ze bigariza umutungo wa leta bakagira n'uruhare mu guhitamo abaminisitiri mu myaka 9 Zuma yari ku butegetsi. Zuma yakuwe ku buyobozi n'ishyaka rya African National Congress ANC mu kwezi kwa kabiri mu mwaka 2018. Perezida Cyril Ramaphosa wamusimbuye akomeje kugerageza kugarura isura nziza ya ANC no kugarura icyizere ku bashoramari. Abo bavandimwe b'umuryango w'aba
Guta bahakanye ibirego bavuga ko nta kosa bakoze. Bavuye muri Afurika y'Epfo igihe kimwe n'icyo Zuma yakuriwe ku butegetsi. Urakoze Eugene. Agashimwe k'amahoro ko muri uyu mwaka kitiriwe Nobel kahawe ibiro by'ishyirahamwe mpuzamakungu bijejwe ibifungurwa PAM kubera utwigoro vyagize mu kurwanya inzara. Ibindi na mugenzi wacu Frederic Nkundikije. Iyo nkuru yatangarijwe mu gisagara ca Oslo mu gihugu ca Norvege n'umukuru w'umurwi ujejwe kwihwiza abakwiye guhabwa ku gashimwe Berit Reiss-Andersen. Uyu mufasoni yavuze ko ikiza ca corona catumye ibifungurwa bikena kandi ko ubukene bw'ibifungurwa butuma haduka intambara. Uyu murwi w'igihugu ca Norvege wama ugira ibanga izina canke ishirahamwe ubona ko ari ryo rikwiye kuronka ku gashimwe k'icubahiro gakomeye kw'isi hose. Urutonde rw'amadosiye yari yashikirijwe uyu murwi wari 318 rwarimo abantu 211 hamwe n'amashirahamwe 107. Ako gashimwe kazanana n'umuriyoni w'amadolari y'abanyamerika hamwe n'umudari w'inzahabu. Urakoze Frederic. Umufaransa-kazi akora ibikorwa byo gufasha abakene asobanura ibyo yaciyemwo mu myaka yamaze yaranyurujwe mu bugaragwa mu gihugu ca Mali. Eugenie Mukanguzi abandanye inkuru. Mu myaka ine yamaze mu maboko y'abarwanyi b'abajihadiste mu majyaruguru ya Mali, umufaransa-kazi utanga imfashanyo Sophie Petronin yavuze ko yageze aho yumva agiye gutakaza icyizere. Avuga ko muri icyo gihe cy'imyaka ine yazengurutse ubutayu, rimwe na rimwe akicara ku butaka ku zuba rimena agahanga akarira. Petronin w'imyaka 75 y'amavuko yayoboraga ikigo cyita ku bakene gifasha abana bafite ibibazo by'imirire mibi hamwe n'imfubyi ubwo yashimutwaga hafi y'umujyi wa Gao wegereye ubutayu mu mwaka wa 2016. Yavuze ko amakuru make cyane yamugeragaho aturutse iwabo yamuhumurizaga kandi ko yabashije gukura imbaraga zo kwihanganira umusaraba yari yikoreye mu kajwi gato yumvise mu mutwe we kamuvugisha. Ako kajwi kagiraga kati: ntugomba kurira cyangwa ngo ugire agahinda, nzagumana nawe. Kandi kugeza uyu munsi iryo jwi ntaho ryagiye. Ibyo Petronin yabibwiye abanyamakuru. Umuhungu we wari ku kibuga cy'indege ejo kuwa kane yagiye kumwakira, yaramuhagurukije aramuhobera. Petronin yatahutse mu Faransa uyu munsi. Yamanutse ku mabaraza y'indege ya gisirikare yamugejeje mu gihugu cye uyu munsi kwa gatanu, ntiyabasha gufata amarira ubwo umuryango we warimo kumuhobera nyuma y'imyaka 4 atababona. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron aho yari ahagaze ku mabaraza yasuhuje uwo mubyeyi w'imyaka 75 bavugana amagambo make, noneho yigira ku ruhande mu gihe abo mu muryango we bari bamukozeho uruziga, bamwe barira bamuhobera banaramukanya hagati yabo. Turagushimiye Eugenie. Bitegekanijwe ko Uburusiya bwakira ibiganiro vyerekeye agahengwe mu ngingwano mu ntara ya Nagorno-Karabakh ibandanye. Abategetsi b'ibihugu vya Armenia na Azerbaijan bumvikanye kwitaba ibiganiro bizori hagarikiwe n'igihugu c'Uburusiya. Ivyo biganiro bigenewe guhagarika ingwano iri kibera mu karere ka Nagorno-Karabakh. Iyo nkuru yatangajwe n'ubushikiranganje bujejwe imigenderanire bw'Uburusiya uno musi wa gatanu. Mu gihe ugutana mu mitwe kuriko kwiha inkumbi muri iyo ntara yiyongoye kuri Azerbaijan kwabandanije mu ijoro ryashiriye uno musi wa gatanu, abashikiranganje bajejwe imigenderanire ba Azerbaijan na Armenia bemeye ubutumire bwa perezida w'Uburusiya Vladimir Putin bwo kwitaba mu biganiro vya mbere kuva intambara yadutse ku itariki 27 z'ukwezi kw'icenda. Abashikiranganje bombi bemeje ko bazokwitaba ubwo butumire. Perezida Putin inyuma yuko avuganye ku telefone na perezida wa Azerbaijan Ilham Aliyev n'umushikiranganje wa mbere wa Armenia Nikol Pashinyan, yasabye ko ingwano ihagarara kugira impande zombi zihanahane abapfuye n'abagizwe abanyororo. Inteko z'ivyo bihugu bibiri zarihojeje mu ndwi zibiri zirangiye akamo katewe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubufaransa n'Uburusiya ko guhagarika ingwano bidatevye. Abantu 13 b'intagondwa bagirizwe ivyaha byo gushaka kunyuruza buramatari wa Leta ya Michigan muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe no gushaka kugirira nabi abapolisi. Frederic Nkundikije dufite ibindi kuri iyo nkuru. Batandatu muri bo bari bagirijwe n'abapolisi bo mu rwego FBI ko bari bapfunitse umugambi wo kunyuruza buramatari w'intara ya Michigan arukiye umugambwe wa Democrat Gretchen Whitmer aho yari mu nyubakwa yiwe yo kuruhukiramo. Abandi ndwi nabo bagirijwe ko bari bapfunitse umugambi wo gutera abapolisi hamwe n'inyubakwa abashinga amateka bakoreramo muri iyo ntara ya Michigan. Ibiro FBI bivuga ko bane muri abo bagizi ba nabi bari bahanye isango ryo guhura ku munsi wa gatatu kugira ngo batange amafaranga yo kugura ibigwanisho bituritswa kandi bongere bahanahane umwambaro wa gisirikare. FBI ivuga kandi ko umwe muri abo bagizi ba nabi yavuze ko buramatari Whitmer yarenze ihaniro. Mu gushobora gutesha uyu mugambi
abapolisi b'ibiro FBI bahawe amakuru n'abantu bari batumye kugenduza uyu murwi barimo abapolisi bigize abasivili. Mugenzi wacu Etienne Karekezi yabajije mu kanya umumenyeshamakuru wacu Jean Claude Munyandinda ibitegekanijwe. Urakoze Sefitire Niyongabo. Jean Claude Munyandinda, muri make cyane watubwira ibyo mu Rwanda muri wikendi abakunzi basubira imikino bategereje? Murakoze cyane. Twahera mu ikipe cy'igihugu Amavubi aho kuri wa gatanu abafite bagomba kwinjira mu mwiherero cyane cyane ko bari kwitegura kuzahura n'ikipe cy'igihugu ya Cape guhatanira ikipe yo kwerekeza muri Kameruni igikombe cya Afurika cy'ibihugu kizabera muri Kameruni nyine muri 2022. Aha rero umutoza Rashid Vincent akaba yaramaze guhamagara abakinnyi 48 azaturagemo abazifashisha muri uwo mukino, ariko ntabwo ariko baza kwinjira mu mwiherero nk'uko bari baze kubivuga, kuko gusa abakinnyi bageze kuri aribo bateganyijwe cyane cyane ko hari abakinnyi 11 b'ikipe ya APF bo baritoreza ukwabo hariya Isogi kuko nabo baritegura umukino wa vuba wo mu irushanwa rya Champions League. Aha rero muri abo 48 harimo 11 badahari bo muri APF, ariko Kigali nayo abakinnyi bayo bo nabo barimo baritegura kuzaseruka muri Confederation Cup, ariko bo bagomba kwitabira uyu mwiherero. Abandi we umuntu yaba ategereje ni abakina ku bwami Burayi. Twihuse twabwira abakinnyi bake cyane bahamagawe, twavuga nka Salomon Sirike asanzwe akina mu ikipe ya Tunika yo muri Armenia, Yannick Mukunzi asanzwe akina muri Suède mu ikipe ya San Weekend, Chad Bizimana wo muri Western Berlin yo mu Bubiligi, Pierre Wambuka uyu ni umukinnyi ukina mu Bugereki, hakaba nawe kabuhariwe Kevin Moyepake ukina muri Sosiyete yo mu Bufaransa. Twihuse twabwira ko muri iri tsinda rya u Rwanda rurimo u Rwanda nyine n'urwa nyuma nta nota na rimwe nyuma y'ibiti bibiri, dufite umwe n'ibitego bitatu. Iya mbere ni Kameruni ifite amanota 4, Mozambique ifite amanota 4 nayo, Cape ya gatatu ari nayo izakina n'u Rwanda. Ubu rero birasaba u Rwanda ko kwihagararaho ugatsinda umukino nibura kugira ngo urube rwakomeza urugamba, bituma ibyo rwaba rubuze ijambo rya nyuma. Jean Claude, aho ni umupira w'amaguru. Muri siporo muri wikendi ikindi giteganyijwe n'iki? Ikindi kiri mu kumugura muri siporo mu Rwanda ni inama y'inteko rusange y'abanyamuryango ba komite olympique y'u Rwanda, ikaba iteganyijwe kubera kuri hoteli Nigo. Inama rero ikazatangira mu gitondo mu saa 3, aho rero kuri gahunda y'ibyigwa hariho ibibazo bigiye bimaze iminsi bivugwa muri iri shyirahamwe cyangwa se muri mpuzamakiramwe, aho nk'ikinyamakuru Impanga.com cyemeza ko hari mu kuvugamo imicungire mibi y'amafaranga, aho ngo umutungo ugiye gusesagurwa uko bugiye ko bwije. Hakaba kandi n'ubwumvikane buke hagati ya komite olympique y'u Rwanda n'andi mashyirahamwe asanzwe yagize. Muri ayo mashyirahamwe asanzwe yagize bafite ibibazo biremereye, harimo ishyirahamwe nyarwanda y'imikino ngororamubiri. Icyo nababwira ni uko muri volleyball nabo amakipe amwe n'amwe harimo amakipe agana volleyball club ndetse na volleyball club cyane cyane mu bagore. Aya makipe rero yatangiye gupimisha abakinnyi babo icyorezo cya virusi ya corona, kuko igihe cyo gutangira cyangwa se cyo gusubukura volleyball kugira ngo hamenyekane